Oi, being a Konyak, Aoleng to banta hai. Saying ekta ase, always remember where you are, but never forget from where you are. Etu karne moikhan gana olop kuribo. This is Mazel Oting. I just want to make jatra. See, etu kuribo, duita kak ase. One, and another one, two. And step three etu ase, etu olai lobo. After that, yate ase na, yate khara yate pungji ase, cap yate ase. Etia for example, tate moi thura jaga yate ase, videographer na bolabe, tate na maribo. Inia kurina ketia hobo, na mara kete moikhan se ekta awaz ekta dibo. Oi! Oi, Wakching dong hayo. Yo, Wakching dong. Tabi lungkai hamlong tengtai yakmam ya. Sachi pangwang Aoleng ha. Aoleng ha. Sachi pangwang Aoleng ha. Sachi pangwang Aoleng ha. Oh, tang lo pao jo. Ye, ye, nyu, ngai yang cham lei, hai tu su. A li li sa li li ya, ai yang yang sa tui ma yu wa we. Chalo, chalo. Nya hi nyo, nya hi nyo, wa we. We wang wan do yu wang ko, wa we. Oi, wan, wan, bao, hai ga bang tun pan kun ka. Sangat bicara tu. Yo, yo. Ya. Aya. O ya, ngai dang zi ye chen man van. Chi zi zi nying me, ngai yang wang kang ma pong hai wa we. Hoi, happy Aoleng o. Chalo, bon.